Ino niyo ndumiriri ya atongoria atumia mari kaunti-ini ya Kirinyaga makiuga muingi wa gitaru kia Mount Kenya ukanyita mbaru BBI wona yakinya gucukirwo miti. Kwa BBI inatupatia equal voting rights, maana mwanaume na mwanamke wanachaguliwa kwenye kaunti na kura wanapiga sawa sawa. Hiyo si ni maendeleo? BBI imesema bunge haitakaa kama haijakuwa na wamama 1/3. Katika Senate wamama watakuwa 50-50. County Assembly atumia nitwanyitereira BBI nitwamehitukirie na ni mwei wa secondary itore mutumia niguo ni wega BBI na maundu mega matumia. Atongoria ya oho ni muritie aikari a gitaru kiu kia Mount Kenya mathie na mbere kwihoka President Uhuru Kenyatta uria niwe mutongoria wa gitaru kiu kiuteti, makiuga ndari hindi angirekeria gitaru kiu njira-ini ya muro. No mrenda kuga Uhuru ta murari wa Mount Kenya no amute gerekereria gikuyu kiugaga muikari muteyetina ungiona agikira mitaratara iri arekira ni undu ni aramenya ni undu ni wa muikari wake. Jamani, mumsikize sana Uhuru Kenyatta na vile anasema, na mfanye vile anasema, sababu anawapenda vile walishikana na baba wakasema tupate BBI ni sababu itatupeleka sisi wote mbele. Maya mokite riri mubunge wa Kieni Kanini Kega oritie arunake abunge a kiama kia ODM matigane na uteti wa ati kuri andu thirikari-ini marathoga ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga iria ciaciarire riboti ya BBI indi mathie na mbere kuria muingi ukanyita mbaru BBI. Nitumere BBI ni ya mundu wothe, ino ti ndeto ya ateti peke yake, na o mundu ari na itemi riake, ona andu a kanitha mena itemi riao, andu a boda boda mena itemi riao. Ngai angikuya tu hanini uguo akurorererie nai uri iguru akurorerie thi wahota kuona bururi wa Kenya tore construction site tondu gutiri kona ya Kenya itiraku, ungithie Mandera kwina barabara, maundu macio mothe marekeka tondu kwina thayu. Hawa watu wamekuwa invited kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Now they want to dictate to the president. Wale watu watafanya kazi kwa ofisi ya president kina nani? Wale watu watafanya kina nani? Hapana. Nake mutongoria wa kiama kia maendeleo chap governor wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ni ahinyiririe president agomithanie atongoria othe a ciama niguo marumirire njira imwe ni undu wa ugashiru wa bururi. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta una uwezo, una nguvu ya kutuita sisi wote tukae chini tuzungumze, tuseme Kenya itakuwa vipi kisiasa ndio tuweze kusonga mbele. Ripoti ya BBI kwa ihinda riri iri moko-ini ma kamiti cia watho cia bunge cia Senate na ya kibũrũri. Bunge ici igĩrĩ igĩtanywo gũgakinyaniria matua macio mbere ya muthia wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.